Dahan-dahan. Hindi ko pala ginawa yung ganyan. Yan. I-harvest na. Ito yung lupa. I-harvest na yung ube. Let's see. Ayan na yung ube. Kulang pa atat na. Dalawang magkadikit. Ayan. Hukay-hukay. Ayan. Ito na siya, oh. Purple yam. Naputol pa siya, oh. Kunting-kunti na lang, naputol pa. Oh. Diba? Purple na purple. Ayan. Okay. Okay. Bigat. Ouch. Bigat. Ilang kilo to?